lukurok norok omono nai nei begadi tui chop chop heklai tong tui chop chop heklai tong omrit butharjak mani a mangkthei khosamani a salomo omrit butharjagai mangkthei khosamani a salni momampli nai tongnai takhokte bukhok songno lamsugu ang tini nongno sawoi khnare nan thangma hangkai lai thangnai mas 22 salmari talni ta salni phungasi sri takhok omrit debrma butharjakno tui ang tini kok sanai tini joratei already hati barsa layoi hati barne ingui tongkha omrit debrmani o justice ni bagai tabuk joratei kebo phano butawoi phayako tukurok justice hanglai hangkai thei thangjak omrit debrmani pholabo khaksama mai ang tongsenai guru kuri tongo thei thangjak omrit debrmani mangkthino tuyoi mobai ang tini waibori cheri naimani o mampli rokno nongno phunungnai tai sawoi khnare nai mangkthei manoi sogoi simani yang olophano thangai cheri naiya mo haike buthari tongnai rokba tebosi sep kaham mansinai mo sep kaham rima siklayo mobile lo tongse khaide norok nai nai di hi norok nai nai di hi nai nai di koroi ingmani bagai kebo phano thangai sungui nai nai bosanai krika omrit debrmani justice ni bagai au thana thangka hangke agini burusuk bura rok sawoi khnawoi phaimani gori rokni hingke mungsa dam koroi gori rokni hingkai kebo koroi gori rokni hingke jaitibo koroi rang gana rokni hingke jaitibo tongo gori rokni hingke bicarbo koroi hwnei khnai phaimani tabuk hingke o takhok omrit butharjagai thimani obo omo haino ongui tongkha lai buma kubui agini okra chakra rok salaioi khnawoi phaimani omo hai dabuk bo ongui tongo o omrit butharjakma bo omo haino ongui tongkha gotogui tongkha butharjaknai o omrit bo tini mai ganang ri ganang wngkha thungla boibo thangbai khamo binile kebo sikri hingke bono tamungkha hnei sanai bo koroi kesbo yasak jagya hingke omoro kubui agini okra chakra rok salaioi khnawoi phaimani omoro kubui o itihas kubui mo kubui no gori borokni hingke dolbo koroi palbo koroi o kok kubui tini omono kaisa example ongui bujaka tini omono kaisa gotogui tongkha blei bo tini mai ganang ri ganang wngkha tungla bo piaso thangai kes khlaimani rokbo narkhamu yaba borongni rang bo kri hingke buibo bono sikrui kok phunungoi rikha hanao thangai police no tubunani phainani hingke rang rok nango hai nango rok hnei saka hingke ba bo kirijagai thanglaisu khlaioi thangi phainani rokbo lama hakchal hingke bori borok saising jaba thanao thanani lama bo silia hingke bono kebo jubonai rok kri hingke ba omoni bagino omo hairok wngkha bo jodino mai ganang rang ganang wngmante tako bukhuk song mai ganang rang ganang hingke bono kebo omo hai khlaimangla khamu political thungnai borok bo thangbai khamu tabu khe borok no kebo si nainai krikha kebo si nainai kroi korini bagai kebo koroi gunang nongni bagai hingke jesa sinia nugya borok phano thango thomit omrit no buthayano hingkai bini debrayakni yasiwo haboni tui chop chop khai klai tong norok nai nai di hi norok nai nai di hi nai nai di o thoi abo kaisa evidence blei abo kaisa proof o thoi abo kaisa evidence thomina ang sungui bonaikha nini yasiwo samni thoi hnoi thomir ana saka bini yasiwo thoi kore hnoi yasiwo noxpali de phul hnoi sungui bonaikha thomir ano phulya hnoi saka orono evidence proof manai tongkha lukurok norok omono nai nei begadi tui chop chop heklai tong tui chop chop heklai tong omrit butharjakmani a mangkthei khosamani a salomo omrit butharjagai mangkthei khosamani a salni momampli omrit thimani a salono o somini yasiwo tui chop chop heklai tong tui chop chop heklaijak o thuino proof evidence riwoi tongo sominni debrayakni yasiwo ang norok no phunugo a debrayakni yasiwo haboni tui
bothar jaknai omrit ni mangkuthi no omrit ni bihik sijai angui no thogui kasto khlai no paikha kasto khlai paimani ulo phano se omrit no borok no bothar kana hnoi chongui tongmani borok no tabuk phano se nai mu thangrong ni bukhaktui thangui sungui nayakho borok thangui nai manble thangui sungui nai mabai joba kotorung glagle kebo khaina glagle tangui norok thangui sungui nayaba kasto khlai sogi pai sipano barja kri khadiba kasto khlai sogi pai sipano o bothanai rokno naitunga nangyadiba kasto khlai sogi pai sipano kubuide erang de hnai a thayo thangai norok sungui naina nangle asuk baide nongni duty paikhaba oma haike kobangma party mung party jagrok tongo mangkuthei sogi pai jagrok haipano norok to thangai jere ekregi naina nangle thiri thia hani naina nangle phiaba chongui yasi surjangnai rokse acting do khlaioi chengra haikai short film se khlalai tongsu short film rokse sambui tongsu kes khlaina hani thangmani se thanao omrit ni bihik tai nukni borok sogi paisi ka hanai kes sinarak jakya sogi sika hanai tampar ps ni osi Ajit Devrama chongui yasi surmani borok ni bumungoi kes fight to narna nangle tabuk ang sawano Netaji Subhash Chandra Bose ni mangkuthino tuibo kobangma bisi sekangno kes actually pheka o mangkuthi mayangoi bongni bahai kes dari khemangkhaba moike kes chole oi pheka tabuk khamse bini mangkuthi rokno naituglai tongkho te kaisa ang sawano kobangma bisi sekangno ram asaimani ha hnai kes thungmani bisingtei dabo o khibise ram mondir rok tangjago omor khe bahai kes thungai jiti khaba omor bahai kes thungai kaplai khaba bahai ke sram mangkhaba mondirok bahai ke tangi mangkhaba omrit ni mangkuthi botharjak mano khai bahai ke maya tongnai ba aw kori inkhe jotono kori ni bagai jaiti bo kori ni bagai political thungnai rok bo kori omor kaisa nukjagui tongmani gotogui tongmani o mari example gotogui tongkha omrit thimani bo tongmani bo hasuk besoro tongphano bo gwnang hingke minister rok bo malkhung rok klangoi pe pa pu pa khai thanglai kamu lama chakya khai thangi nailai kamu thana wala rok kes nargyai tongi dema kamu ba borok ni bagai kebo kroi sanai kroi hike ba kes file khlai jakya nogo potap khlai jak mo erengya mono lai buma tei thangjak Omrit Devrama ni justice manglak aw bothanai borok le bo salcha majra mani no mannai kokono tongo kuthini kok o hano sawai rinai tharai biang yokna ba hani bulam kroi ok sate khukti no peplawoi sajakti ingnai lukurok norok no sasidi comment khlaioi pula sing paithak jara nai tong bagai jotno no hambai।